Keima thingtâng driver, driver Lianzo. He nu, ka vai gei tai, gari ngâk in ka chia tai aw, ti in ka nu in kem mawng lam ah kuang sawp lai chu ka ko in, bang ah thîk kil mawng ah ka bag kikhai lai chu ka la tha'n, ka khai thaw phot in, in mai lam zuan dingin ka chia in, ka kikin naw deu ziak ah chun, âkcha hung lût lona ding ah kot kikhâk chu kin naw deu in ka va sawn hong tai. Ahinla, kotkhâk bul ah hung ding fel chet pawsal khat chu ka sot hong khum in, kotkhâk chun a lu a va tat kha nalai set hi. Kin naw deu ah sawn ka hi ziakin, kin tak in kot chu ka kân zot in, zia pa kiang ah chun ka va ding chot hi. Nui hiu hiu pum in a chal chu a nuai vot vot in, ama pa chun dial khat a liang in a bât a, lukhuk vawm khat a khuk a, a kithuam dan kitup tak leh kawng a bag neu a vop chun driver ti hi a het thei khop mai hi. A kha nuai zawn vel ah chun ka va dâk in, a mêl chu lah a dik bawk a, a taksa kivua khawm dan lah a fu bawk in, a huang sung ah chun a kizep tum ka hi mai a, ei hip dan chun la ka tui êk suak zo kei in, a kisâng danglam chu ka hi pen mai hi. Zia ka thawm git uh chu chavang hung kiheidok, khua leh van thiang sing sengte, insak inthang ah lengsi khuang seng sengte leh boruak dai hi hi nuai ah chun git ngailo maleh, keima la nu thinlung gil hi a phawng hal khop mai hi. Khai le, keima thingtâng driver aw le. Ka pu hin pickup gari a chaw thak in, a enkoltu pha a mamaw ziakin kei ei ko vang vang mai in, ka umna khua pat in ka pute khua chu zuan in ka chia a. Boruak hung kisâng danglamte chu a nuam in, sak leh thang ah lengsi khuang seng sengte leh gam ah thing leh gua, mual leh tângte chung ah hui thiang kithit velte chun suilung a suleng khop mai hi. Ka pa hin khua ka het thei ma'n ei la beisan a, a mêl tak le ka hechian man puai. Ka nu bep cha tawh ka khawsa un, ka khamtawk un, ka khawsa thei to zel ui. Ka nu sak min chu ahile Hoiting ahi. Ka pute hin ei lungsiat ma mau a, cha numei bep cha nei ahi ziak un, bangkim chu ka khut ah ngat châng a hu un, sep leh bawl lam inla ka ha kithuapi in, ahinla ka khop ngai pua'n, ka thanop lam leh ka theina lam a la hi zaw sek hi. Ka sâng a neu zaw deute chun U Zo ei ti mai sek un, upa zaw deute chun Lianzo ti in ei ko sek ui. Gari tawlna chu ka pan ngal in, ka chia lam in dakkal 4 vel a lût sek a, nitâk lam vang genchian thei ahi sek puai, a châng leh khawthim inle in ka kilawi sek hi. Tichun, kâl khat ding vel chu ka service pan ta'n, ka lunglutna lam leh ka thanopna lam ahi bawk in, ka nasep in ka tui ma ma hi. Bangma dang ka eng man ngai sek pua, ka lim in hun tawk ka sa khop mai hi. Ka gari tawl chu a kâl nina dingin sep pat ni ah chun an nêk zaw in parking lam chu ka zuan kit tai. Ka pute in hi a nuam in tâng chung deu ah um ahi. Mun awng tam zaw chu tuilo ahi'n, tângte haw chu tânglo in a kimang kit hi. Tichun, ka nasep chu ka sêm zawm zel in, zingkâl khat hi ka kipandok kit in, ka parking lam zuan ah ka tai lai in, ka gâl lam ah school kai ding nungâk pani kin naw deu in lampam lam ah pat in a hung taidok un. Ahinla, kei passenger pua a tai sek ka hi ziak ah chun studentte chu ka naksak ziang pua'n. A kiang ka tun ah chun khatnu chun a khut a hung zap in, kei le a dinna mun ua chun thu ngaichâng dingin ka ding tai. Ziaphat ah chun ei la kham dingtu chu ka gari window nai ah chun a hung in, He u, tu zingkâl hi ka vai gei khap a, ka school lam zuan a tai tho tho ding la hi ziakin ei pua mai in aw, ti'n a hung gen a. Ken le a vai gei khâk ding ah chu ka lau ziakin bangma dang gen tamlo in ka kihei phei in, kin naw tak in kotkhak chu ka hong piak in, amaute gel chule a ki en tua un, kipâk tak in a nui un, a hung chuang lût mai ui. Kei le ka kipandok ngal in, gari chu dim thiam tak in hat tak in ka taipi tai. Khatnu chu a holim zing in, a kiang ah window lam ah kichunu chu la a hung nui sek in, zia tilo chu a ha pau tam pua'n. A hun tawk bep in a lawinu chu a hung dawnhu sek in, amau khamtawk in a lim ngei ui. Ka gari tawl lai ah chun zakcha sa sa in khatvei ka va kihei phei in, amau lam ka va ngat leh, he ka te, ka gari tawl lai chun vanleng tawl lai gual in ka kisâng zo tai. Tukvel lam ah chunu chu ka va mu kha chet in, a lawinu thugen chu a nuipi in, a nui mêl a hoina lawm lawm e. A nui seng seng in, mual le tâng, thing na lo na, pâk chi tinte hoina zosia chu ama'n a put zaw vek ahi ziang hi. A nui git chu la a nal chung chuang diak in ka nam den tai. Kumtuang ah git hoi in ka thinlung sung lua lian pen dingin, ka gari tawl lai chule a mu a mal a um thei ta pua'n, ka taksa pumpi chu zen in ei zen dang lam chu ahi mai hi lam. Chavang ni no hung kiheidok in, zia boruak nuam tak zingkâl ah hin thil zosia chu a hung kilemtua hoina mai zen e. Ka gari tawl lai chu aw git hoi leh nui mêl mawi in a lua dim ziakin, hoi gam tung ah bangchan tung ah studentte school lam zuan lai hiu chu ka la he pha ta pua'n. Zia lai tak ah chun ka nai lam ah kichunu zawk chun kinaw tak in ka khut chu a hung tup phei in, School la tai khial tai ding aw, ti in a hung kiko phat ah chun, ka suangtuana gam ah pat chun ka hâldok in, gari chu ka kham in, kinaw tak in a kum vat vat un, pakhat chun bahara ei piak gua, ahinla ka la nuam pua'n, ka theitawp in ka nang a, ka nangdok tai. School lam zuan ah a kihei phat un, nal ka saknu chu thakhat in a hung kihei in, ka gari tukvel ah pat chun chocolate khat a hung pe lut in, ken le ka la ngal tai. A nui veng veng in, a lawi leh paite a bawl gual sek in, Bye bye, chia nuam, ti in kin tak in a kihei in a lawinu chu a del pai tai. Ken le ka en tum vang vang in, gen di helo, sak di helo, a sak min hoi cha le ka het man lo nu chun ei sungol in ei hip kang vek chu ahi mai hi. Tichun ka parking lam chu zuan in kei le ka kihei in, zia ni a ka hinkhua mat dan hi vang aw, a zangkhai in a nuam na mai zen e. Bangtik in ka mu kit in, bangtik leh ka ho thei ta diam ti bep gel in ka nasep a nuam ma ma hi. Hun chia zel in amau tigel chu ka pawkha zeu zeu sek ta'n, ka puakkhâk ni phat leh ka danglam in, keima khamtawk in ka kipâk sek khop mai hi. A chocolate ei piak kha le ka kol zing in, nicheng ah ka vop zing, ka bag neu ah chun ka koi zing in, vak nêk ah sukbei zing ding chu ka phal pua'n. Zan leh ka khapchâk gei in ka koi in, sûn leh ka vop in, zia lai sia chu bangmalo khat in kipâkna ei pia'n, ka lung a muang in ka tha a muang sek ma ma sek hi. In ah an ka nêk in tui ka dawn in, ka khawsak bangkim a zangkhai in, mit a mu thei ngei in ka umchan chu a danglam in, ka pi leh pute chun le ei dai dai khawlaw sek ui. Zia numeinu hi ka hetlo kâl in a vei tak zet chu ka lei mai hi. Nitâk khat hi lupna chung ah ka kizam a, ka phone chu ka mêk lai tak in, khawlai vâk a hung um in, chapang numei aw git ka he masa'n, zia zaw ah chun pating ting aw git ka he kit in, ken le ka ngaidan khat ka nei thut in, chapangnu kiang ah chu school chapang hoi ka saknu kha a min dot thei in a, ti in kin tak in ka thodok in ka va pawt a. Khawlai hung vâkte chu ka pu dingte ma la hiu a, ken le chibai ka bûk vêl in, chawmkhat ka kiholim un, ka pute chun a tununu khat a hung pui uh a la hi dan ahi. Ka kiholim zing lai ua chun, chapangnu kiang ah chun nêk thei chu di ti in ka pui a, ama le thanuam tak in a hung zui ngal hi. In kem ka tung ua chun, a hung nui seng seng in, puak a hung ngêk in, a hung kum tha ut ta pua. Ken le ka nungtuan ka daw vat in, ama le a hung kal ngal tai. Ka pani ua chun dukan lam zuan in ka kipawt au. Gate ka kân zo ua dukan ka phâk ding kuan ua chun, dukan ah pat pawt chet numei pani ti gel kha ka mu'n ka ding chot tai. Ka en zui vang vang in, Aw, ka thinlai a phawng hal sek ta ngei e, ti in machawn nungchawn tik nei thei talo in ka ding lian zing tai. Ka nung ah ka nau puaknu chun ka liang chu a hung chuam in, He u, chia kin te, nêk thei ka du ten ten, ti in a keng pêk lek lek kawm in a hung naw a. Kei le ka kihedok zot in ka puaknu kiang ah chun, En aw bawi, zia nu khu ka lawite, ti in ka kawkmu a. Chapangnu chun ka kawkmunu chu a min het thei ngeina ding ah ka kawk a lei zawi. Dukan chu ka tung un, ka nau chu nêk thei a doi doi ka chawkpiak zaw in, inn lam in ka kileu a. Ka nau chu ka puak kawm ah chun ka dong a, Bawi, dan ah ka hung kawkmunu kha a min bang a ta kha, ka ti leh, ka nau chun le a min a hung gen in, Ama khan Sunday school ah thu a hung hil sek, a hung ti'n, ken le, Aw, a nungak e, ka ti'n lim tak in ka chia tau. A sak min chu Chawnghoi a la hi. Ziaphat ah chun lanu a sak min kivua Chawnghoi kiti chu ka thinlung sung in a châm den in, mun zosia a lua dim ahi ngal hi. A zing ah chun bangma het dang bei gual in ka sep ga, a zing ah chun bangma het dang bei gual in ka nasep gari tawl lam ma chun ka kihei kit in, bangkim ka khawsak zing lai in Chawnghoi kiti sak min chu ka lungsung in a gilian pen zing hi. Ka gari tawl ka kipan kit ta'n, ei la khâm sekna mun ka tun ma pat in ka en lawk in, ei la ngâk leh ngâk lo chu ka mu ut pai in, tichun ka tai zel in, Chawnghoi chu a lawinu tawh a in ua pat a hung pawtdaw chu ka gâlmu ta'n, lampi a hung tung uh tawh kituak in kei le ka tung phei in, a pani ua chun kei lam nga'n a hung nui un, a pa ngai gual in ka ko lût in ka tai kit tai. A thimzilna mun uh leh a in kikâl uh chu chawm ka sa khop mai in, a châng leh tunna mun um ngai talo ding ah puak vel vel ziang chu ka ut zing sek hi. Chawnghoi lawinu chun bang bang hem gen in ei heu sek in, ken le ka thei dan dan in ka dawnhu in, a châng leh ka nui khawm sek ui. Ahinla Chawnghoi chu ka va ho ngam ziang nai puai. A lawinu hi Tingbawi ahi'n, ama hile mi pha tak leh kam thiam tak, a lat dan in kipawlpi nuam ma ma hi ding dan ahi. A lawinu Tingbawi hi hun lemchâng ah Chawnghoi chanchin dot ah kihettuapi thei ding dan lemchâng chu ka tup gu tai. A ngai ngai in a hoi zing in, ahinla a ni têl in a hoina a sâng deu deu in ka mu'n, a ni têl in ei zenna deu deu zing tai. Aw, kei thingtâng driver mai in bangti'n ka maban hi ka sual to zel ta diam le? Ama hila ka hinkhua ah ka vei zing ding khat chu ahi zo kei ta'n. Kei mi genthei zing hin ka hinkhua ah ei kipâksaktu ka mu phat leh ka thinlung hin ka la lamtua thiam ngai pua'n, a chung in ka luang liam in ka la ha vei man talo kha sek hi. Zia hi ka dinmun bep cha, maban ah ka mu pat pat, ka kipâkna pen pen sawmto ding ah ding ka hi ta mai hi maw ti in ka thinlung sung a mau vong vong sek hi. Passenger ka nei thut limlo ziakin van hun khop ka pawtho in, ka tai zing lai ah chun lam gei ah mun dai hi hiaina mun ka tung in, a gei ah chun thinglim nuam tak a um bawk in, zia chun ka gari chu ka koi fel in, tui dawn in ka va kichu thaveng malam tai. A lang masa pen chu a ngai ma hi zel hi. Ka dinna mun sâng tak ah pat chun mual leh tângte ka thil vêl in, boruak chung ah leng in ka kihe mai hi. Aw, ka lunggûk thim thu pâk bang mum nalai hi, va leng inlang, ka ngai Chawnghoi kiang in, zia chun va kipuang mai tang aw. Ka veinatna leh ka itna hin ei suliam zo tai. Kei mai hin Nang sâng tak a um hi bangtin ka kai phak ta diam? Ka ngaina vung vung e, ti'n ka suangtuana gam ah chun ka lut kit in, haldaw tik vang ka nei pai thei sek puai. Chocolate ei piak kha ka la dawk in, sawl lo in ka nui in, naw lo in ka vei in, chavang hui kithit seng seng te leh, lengsi khuang seng seng te, chungleng vacha ham git te leh, luicha tui luan git te chu a kilem tuak hawi in, Chawnghoi ka ngaina lah a thuk in, Bangkim chu ka lunglenpi in, ka het lo kal in ka tui ka la dawn zo in, ka zun a la suak ta khawp mai hi. Ka zun ka tha vel in ka kipan dawk kit tai. Ni khat hi Chawnghoi hi a hung damlo thut in, a lawinu Tingbawi bep tawh school lam ka zuan zing ui. Ken le Chawnghoi chanchin ka het nop te ka dong a, Tingbawi in le ei gen vek sek hi. Tingbawi chun ti hin a hung gen a, Chawnghoi hi mi zakai leh mi kisuang la thei tak mi ahi. Kipawlpi vang a nop in, a lungthim a pi tik in kei sâng sâng ah le a lunggel a pi ting zaw sek hi. Nungak tangval kilungsiatpi leh kingaipi lam in a pil vang a, mawk chawn vel vel mi ahilo hial hi. A hinkhua mat dan haw hi ka phak lo leh a tam zaw hi, ti'n a gen a. Ka lungthim guk in ka bat phak chi hilo dingin ka koi a, ka kisit gu ta ma ma hi. Tichun Chawnghoi chu kal khat lam damlo in, a thiamzilna lam le sunzawm theilo in inn a um a, a chanchin la ka kan ta chawl pua'n, a lawinu Tingbawi in le ei la ning tel hial khawp ta'n a ti, ti thei ding hial in ka kan tha zing hi. Ka mu kha ta pua'n a guk in ka thil veng veng sek ahi. Nitâk khat hi Tingbawi in a lawinu a va ve a, thil chuam chuam te holim in, Tingbawi chun Chawnghoi kiang ah chun, I gari chuan sekna driver pa khan nicheng in a hung kan tha zing a, la chanchin a hung ngaiven zing a, ken le la phalna la lo in la chanchin te haw chu ka la gen khawlaw sek hi. Chawnghoi chun bangma dang a gen tam pua'n a lungguk ah chun zia driver pa kingaitawm dan leh nisin a mêl mu ah kisuang lana mêl mu a um thei zing kha a he tho in, a guk in a la ngaisâng tho hi. Ahinla, mi ching ahi ziakin tangval kilawm ngaipi lam in a en vak ziang nai puai. Kal khat zaw chun Chawnghoi le school a hung kai kit thei ta'n, ahinla a hat zo tak tak nai puai. Tichun hun chia zel in Chawnghoi le a pa'n gari neu in a thak sek in, a hat tak tak ma chu kei gari a hung chuang kha ta bêk lo ding dan ahi tai. Insung buaina ziakin Tingbawi le khawpi sung lam ah a zin a hung ngai thut in a kithak mang tau hi. Ka gari tawl lam tung chu nuam in chia hoi maleh Chawnghoi bep kha ahi e, ka thinlai lua. Bangkim ka khawsakna'n ama le a pang chu ahi deu pen hi. Ahinla Chawnghoi chu a hal thei ma ma lo ziakin phaidung lam ah kienkol dingin a kithak mang tau. A mêl ka mu man pua'n, bangchan hung cham ah a damlona chu bang gual a um hi diam ti chu het thei ahi pua'n, a guk in ka sunggil in ka na veng veng hi. Zia kâl ah chun kei le ka na hoi tak in ka sêm in, keima a khamtawk in sum leh pai ka mu hoi in, ka pi leh pu'n le ei lungsiat un, kei chan ding mawng in sum leh pai le ei la koi piak sek ui. Khawsung ah hin nungâk mu ding a um zeu zeu in, ei ho leh nui mêl ei musaktu la um zeu zeu in, ahinla Chawnghoi bep lo chu ka thinlai ei hihaltu ding ka tuak kha nai teu puai. Tichun, hun chu a khamtu umlo na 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 chu a chia zel in, Chawnghoi le hung damdok ma ma hi ta ding ahi. Ka gari tawl lai ah chun nui mêl pu kawm siu siu in, a pa tawh in lam a zot lai chu ka mu tai. Ka lim vong vong in, kuama hetpi lo in kei ngen ah chun ka nui nui mai tai. A zingkâl ah chun a school kai hun uh chu lapgawte in ka tai lok in, ama ka mu khâk leh ti in chocolate ka chawm a lam in, ei la kham sekna mun lam chu zuan in khuveng in ka tai tai. Ama chu la a chiana ding gari um ziang lo chu a sana chu a en sek in, sak leh thang a nga vel vel zing hi. Zia chu ka gâl mu phat in, gari dang hung tung ma nge in, leisiat ah kitai tekna sâng pente haw chu kei a ding a nepte. Kin tak in ka tung phei in, a kiang ah chun ka va ding tai. Ama'n le ei mu phat in a nui in, a kipak khop mai hi ti chu a mai sua pat chun a het thei hi. Ken le kot chu ka kai hong piak in, kin tak in a hung lut tai. Ken le zachat leh kisuanglana gam ah um zing chu ahi theilo khawng in ka het ziakin, thei le theilo in ka ho tai. Hoi, tu zingkal chu la vai gei tuak na e ka ti leh ama'n le zingkal tha a buai dan haw leh changkang tak tak ah a toi thei nailo dan a gen in, ken le a damlo dan leh tu tiang ah bang gual dinmun ahi zing dan haw ka dong in, fel tak tak in ei dawnhu zel a. Ken le ka sakhau ah chocolate ka puak chu ka la dok in ka pe tai. Ama'n le nui kawm in a la ta'n kipakthu a gen ngal hi. Chawnghoi chun, Khatvei ni ah ken ka hung piak kha la la ne em? a hung ti thut in, ken le ka bag neu sung ka sawk in ka la dok a, bangma gen tamlo in ka etsak thaw a, ama'n le maksa tak in a en a, Oi, bangti la nêk lo maw? ti in ei dawnhu a. Ken le bangti hilo e, ka bag hi a suzem hoitu ding ah ka koi mawngmawng ahi ka ti leh a hung nui in, E khai aw, a nui mêl chu hoina lawm lawm e. Bukimna bukim chu a bukim in, bukimna kim chu a kim ta ngei e. Zia chocolate ka etsak chu kei lam ah pat in ka doi zia leh ka lunggûk thim thu, a thu panglo ah ka lel masakna pen chu ahi phot hi. Thu chuam chuam gen in ka lim un, a school ka tung un, a kum in, Bye bye Chenop, ti in kin tak in a kihi in school gate ah chun a lut tai. Tichun school a chia lam ah ka puak khâk sek ziakin ahi ding mawng in koina khat ka nei tau a. Zingkâl sin leh ka thak zing tai. Ka kinêl deu deu tau a, thu leh la in ka hung kimiltua deu deu un, nitâk vel leh le a châng châng leh ka kimutua zeu zeu sek un, kinêl tak in ka kiho sek ua, ka lim ma ma sek ui. A chanaute'n mobile phone a chawisak lo ziak un, zia bep chu ka kigamlatnau chu ahi phot hi. Nicheng in ka kithak un, a ni têl in thu leh thu, maisua leh maisua chu a kilemkhawm deu deu in, kigendok gel lo maleh, guam leh guam ah chun tui a luang ngei hi ti chu a het thei tai. Ni khat hi ka gari a siat ziak ah chun ka pawt thei ta pua'n. Zingkâl school kai hun ah chun kei le ka keng ah ka pawt in, Chawnghoite in lam ah chu ka zuan in, ama le ei ngâk hi ngei dingin ka gingchai. Ahinla ka gari panglo ah ka keng ah ka chia hung mu phat in, maksa tak in ei en in, thil umdan ei dong in, ka gari siat dan a het phat ah chun ei khawk ngai piak in, ama ka thak theilo lam hilo in ei dapi khop mai hi. Ken le tuni ma ma ah ka siam phat pai ding thu ka gen in, tu hi bang a la chia ta diam ka ti leh, kin tak in a kihei in a pa chu a va call a. Kin tak ma in a hung tai kit a, ka pa'n ei thak ta'n a ti phat in, school kai nuam aw ti in ka bye bye in, ama'n le nui pum in ei bye bye hi. La gari a la siam pha kin a aw ti in ka kithaliam tau. Ka kile lam ah chun ka kigel in, ka bat phâk gual lo ah ka ngai, zia numeinu tawh kizopna ka nei mai uh chu mak ka sak mai hilo in, phu ka kisa pua'n, a le lam in ka kisuang la ngawi ngawi sek hi. Tichun hun chia zel in ka kipawl nêl ta khop mai un, haksatna, buaina, khawsakna bangkim chu ka kisiar tua un, kua dang ngai sek talo in ka lim sek ui. Zingkâl khat hi ka kithak kit tau a. A zing chu amau â ding ah chawlni Saturday ni ahi ziakin, a pute khaw lam ah chia dingin ei pa thut a, kei le zakcha kisa thim leng le, ei pana chu sukpi tin piak ding chu ka tup thupi pen ahi ziakin, hun awng ka khuatdaw gu tai. School ka tung un, a sakhau sung ah chocolate ka piak ngei kha a hung la dok in, ei etsak a, a nui in, bye bye kiti tua in ka kithaliam kit tau. Zia chocolate chun, zia lam ah mual leh tâng khêl lam ah mu phâk lo ah thuguk tamtak um chu ei kawkmu in ei hethiamsak ngei hi. Ka suangtuana gam ah chun ka lût kit ta ngei hi. Ka limna leh ka kipâkna chu a sâng diak in, aw kei pa hi, khoi gam ah khuaizu va chawp kha ka hi ta mai em le? Ka danglam zo in, Chawnghoi lak ah chun a puaksia ka hi ta mai hi. School chawlni ngei chu a hung kiheidok in, ahinla kei chawlni vang ahi diak puai. Chawnghoi in ei pana chu la ka supi ting ut te in lem ka guat tai. Ka pu chun khawsung ah driver khat a la mat khat a um ka het phat in, ken le ka kichawl ut thu leh phâk nopna ka nei dan ka gen in, ka pu chun ei ha phal khop mai in, driver khat ko dingin a kisan, a va ho fel ngal hi. Ka pu chun a gari neu tha thum vel a mat pat pat uh chu a chabi a hung ladok in, ka khut in a hung pedok in, la poimaw mawna la mat ding ti in, ka thau man ding le ei pe hial hi. Ka pu hin chu ei ha lungsiat ta ngei aw. Tichun Chawnghoi chu ka va pa ma lam in, a pute khaw lam zuan in ka chia ta ngei ui. Ka puakna nung ah chun a holim in, ka nui un ka lim khop mai ui. Chavang ni nêm tak leh lamdung ah lengsi khuangte, mual leh tâng, thing leh guate lak ah hui thiang kithitte leh khua leh van thiang takte chun ei bawm in, limna a bukim ta ngei hi. Ka tai zing lai ua chun, ka la kichawl sekna mun nuam ka sakna ma ma chu ka tung un, zia chun chawl phot dingin ka ding un, lam gei ah gam thilna ding ah mun nuam ma ma sâng tak ah chun ka ding un. Chawnghoi chun nuam a sa khop mai in, ama'n le nidang ah a la kichawl sekna mun ahi chu a gen in, zia chun thingsawl ka pha in ka kichuchawl tau. Tui ka dawn un, nêk thei ka chawk ma lamteu chu ka neu in, holim in, zia lamdung dailim tak nuai ah chun ka lim khel mai ui. Ka sunggil lam ah ei nawtu um zing chu ka kham zing in, ahinla, ka kiang ah umnu hi ka doi lai leh ka it lai chu ahi. Kei le ka ki-im zo ta pua'n ti hin ka gen tai. Hoi, tuni hin ka ki-im zo ta puai. Ka sunggil in ei naw ma ma tâk ziakin genlo thei ka hi ta puai. Ka sana khang vanglai hun ah hin ka limna pen leh ka it pen ding nang ka tuak ka tai. La lak ah pat ka um zia haw hin bangkim hung gen suak ta'n a. Ka hung it in, ka thinlung chuai tak la hung phawng hal thak in, nang nei ngei ding chu ka thupi pen hung hi tai. Ka ngol in ka danglam in, ka gen thiam phâk lo, ka kam in a hilchian zo pua'n. Hoi, tuni hin ka lungsiatna ka hung chan la hi tai, ti in kisuang la maisua pu kawm in ka gendok ta'n, ka mai a sandok phial in ka kihe. Zia phat ah chun Chawnghoi chun a hung dawnhu a, Zia chu gen la hile maw? Kotkhâk bul ah thakhat ah i la kituak lai ah khan, la lak in ka la tum zo tai. Lungsiatna la hung lat chu ka pom in ka sâng tai. La dinmun in ka hung sit pua'n, kisuang la na'n le nei da mai in, nang â ding ah hung pâk zing ding chu ka hi tai, ti in ei sângpiak tai. Aw, kei thinlai mawl hin ka lamtua thiam pawna mai zen e, zia thu hung kisângpiak hi. Ka limna a la bukim zosia kha a buting kei ta'n, ka ginum ding zia chu aw, ti in ka kipâkna chu a sâng khop mai hi. Ka ki en tua un, mit leh mit ah chun detna a kilang in, maban zawt zom dingin ka kisa tau a, ka chia kit tau. A pute khua chu dâk khat vel in ka tung un, a pute'n an a nêkpiu a, nitâk an nêk zaw in, in lam ka zuan kit tau. Zia zan chu kei â dingin limna zan a chang in, ka mit ka sin leh ama a hung kilang in, lunggel nuam tak in ka imu tai. Zingkhua a hung vâk in, zingkâl ma tak in ka thodok a, ka la ching zing sek gual in ka pi mechawksate chu ka siam fel vat vat in, a thawm a ngei in a min man dingin ka la huan sek ahi. Ahinla, ka me huan lai tak ah chun ka phone a hung ring a, ka et leh ka nu a la hi. Ka nu tawh ka kiho un, a damlo thu leh a chau thu a hung gen in, a khawk khop mai hi. Zing ma ma leh ka nu kiang lam zuan ah ka chia a hung ngai phot mai hi. Ka pu leh ka pi chun a hung tho dawk un, ka nu tawh ka kiho git uh chu a la he hi ding ahiu. Ka pu chun, "Bawi, zing ma ma leh chia inla, la nu chu va enkol masa phot mai in. A pawimaw ahileh driver dang a la mang ka tin. Lungnop mawna ding bangma um puai," ti'n a hung gen a. Kipakna leh dan a chun ei bawm zui ahi ngal hi. A masapen ah chun Chawnghoi chu ka ngai in ka lung a leng masa ngal hi. A thiam zilna lam ah ka va kithak kit lai un, ka nu damlo thu leh zing ma ma leh ka chia a ka va etkol phot ding thu chu ka gen tai. Zia chun ka nu bep cha tawh khawsa sek ka hiu chu a hedawk pan hi. Khawk ei sakpi khop mai in bawl thei lah a nei puan, hun hi lem thei leh vang kei ngei in le ka hung etkolpi nuam hi. Ahinla, thiam zil lai ka hi ziakin bawl thei dang ka nei puan, dam tak in va chia inla, he nu chu hung enkol dam ta'n, ti'n lungngai mel pu tak in ei he nem kawm in a gen a. A pawimaw leh zia tak khua in hung cheng lut mai un, la pu te'n le a hung lungsiat ma mau hi lam. Tual khat ah lengkhawmna um thei in tin, la kiang ngei ah la nu enkol zing thei inla tin, ti'n a doi thu a sam vat vat hi. E khai hoi, a la lungkham kin aw, ka nu chu hung pa pai ding ahi, kin tak ah hung kile kit pai ding ka hi. Nang umlona chun bangma chan va cham zo pua'ng ka, ti'n ka en phei a. Ahinla, ka nu chu ngaikhawk ma ma chu hi'n a, ama lam chu a en in a maisua pat chun a hetchian thei khop mai hi. Ken le a khut chu ka tu phei in, ti gual ah chu la um leh thadam tak ah chia thei pua'ng ka. Le khawk ngai hi ti ka he nai, ahinla, lungngai in um tak in aw. La kipakna maisua in ka lampi ei suveng sek hi, bangtik lai khan le a la hi zing hi, ka ti phat in, a hung nui in, school lam ah chun ka va kibaibai fel tau. School chapang lekha sim lai hi ziakin, a inn ua va khawlai leng ah a lekha simna va sukbuai ka nuam puan, ahinla, zia nitâk vang hi ama'n le hun a hung hawm gual in, hung khawlai leng ding ah ei sawm ahi ziakin ka va leng tai. A nu a la um in, a pa chu khawsung vaipu ahi ziakin, meeting ah a pawt lai ahi ziak ah chun, a zia um khop mai hi. A nu chule a kam ah tei in, zia khua ka hung dan leh ka chanchin haw ei dong in, zing ah ka nu damlo va enkol kit phot ding ka hi thu chu ka gen kit in, khawk ei sakpi in, a ngaikhawkna maisua chule a het thei khop mai hi. Ziate nu chan hi aw, ti'n ka kigel vang vang hi. Zia kâl ah chun Chawnghoi chun thingpi a hung chawi in, bench chung khat in ka kichu gel tau hi. A nu chun, "Bawi, hung leng sek tang un aw. Lekha sim lai hi ti ziak ah sukbuai lo di hilo. La hung leng zel diu, i kiholim zel diu. Chawnghoi in le hun lem tuak dan thiam ah lekha sim hun le a nei tho di hi," ti'n a nu chu mi pha tak leh lungthim thiangtho tak, nu man tam ma ma ahi zia chu a latsak in, ka khawlai lengna boruak chu suzangkhai thei ding pen in a hung gen tai. Chawnghoi chun ka dinmun khel lam ah chun ei chawihoi thiam in, ka dinmun ngaitua ah kisuang la man lo khop in ei bawl thiam hi. Ka ngaisâng gu khop mai hi. Tichun a lekha sim hun ta'n ah ka ti ziakin, chia dingin ka kisa ta'n. Chawnghoi chun ei thangaina lai hi ti a mêl ah chun a het thei in, ahinla, sim lai ahi ziak ah chun ka chia mai a ngai tai. In mai kêlkot chan chu ei thakdok in, zia chun zing leh kimu man talo ding ahi thu ka gen in, ama'n le thamuang tak in chia inla, he nu ma ma chu hoi tak in va enkol dam in aw. Kei ei lungkham in va um khan la, bangchan um ah khoi gam ah chia le chin le a la ginum zing ding ka hi, ti in ei thamuan in ka lung a dam khop mai hi. Vak chia mai ding chu ka thala ma ma in, ka ngai in, a kiang ah um ka khop nai pua ma ma hi. Tichun, a nu phone ah chun ka number ka save sak in, Tichun a nu phone ah chun ka phone number ka save sak in, amau a le ka save in, ka kichibai un, zia zan a ding ah chun ka kimangpha kit phot tau. Tichun zing zingkal thang ma tak in, ka pu chun sum leh pai a hawp be malam in, ken le ka khamtawk in hun khop chu ka kua ve tho hi. Ahinla ka nu damlo ahi ziak ah chun, ei khawtua sau deu ziak le hi ding ahi. Ka kipandok in, khawlam zuan in ka tai veng veng tai. Ka lam sau zawt sung sia chu Chawnghoi mama chu ka gel in, ka thangai in, ka hinna ei ne zaw mama ziakin ka ngai ahi. Nitâk lam dâk 4 vel in inn ka tung a, ka nu neu khat in a la umpi a. Ka nu neu chule nausen nei a buai lai ahi ziakin, keima ma'n ka buaipi a ngai tai. Ka nu chu tawh ka kichibai un, a taksa leh a mêl et ah chun a gâl ah pat ka gingchâk sâng in a la pha zawi. Thingtâng gam ah chun damdawi doi dan ah a bailam lo ziak ah chun phaidung lam in damdawi chawn ka va chia kit a. Ka nu chu ka nu neute lak ah neu pen nu'n a la umpi vak dingin lem ka guat in, kei ka chia tai. Phaidung lam in zan khat giak in ka va chia a. Chawnghoi lawinu Tingboi tawh le ka va kimutua khau a, khawlam chanchin haw ei dong in, Chawnghoi le a pha zel nam, a hung tia. Ken le ka mitko ka susâng zat zat in ka nui leh, Aw, ka he tai note gel hi, ka umlo kâl ah a la hi zo kei la tau maw? Hung vangpha u, ka lawinu kha mi pha ahi, ka hetchian ma ma ziakin ka doisakna sâng pen ka hung lan ahi aw, ti in ka kiho un, khawlam ah a hung ut tâk dan haw gen in, Chawnghoi mangpha hi pen pen ka thak ei la genpiak a aw, a hung ti ta'n, tichun ka kikhen tau. Kei le a zing ah chun in lam zuan in ka chia kit ta'n, gari neu a hat tak ah ka tai thei ziakin ma ka sawn thei khop mai hi. Lamkâl in chapang u chan lo kuan a nute'n in lam kile ding ah a sawl uh khat chu ka kituakpi a. A nau zawk chu ha kai in a kap a, lam le a zawt nuam ta pua'n, mun khat in a la kichawl ui. A kiang ka tun phat in, a upa kiang ah chun, Bangti maw bawi? ka ti leh, chapangpa chun, Ka nau gilkial intin, gim talua chia thei talo, a hung ti ta'n. Ken le tui ka chawk chuleh, in lam ah naute zin pâk ding ah bakery nêk thei ka chawkte chu ka la dok in, naupangte chu ka nêksak ngal tai. Gilkial ma ma hi ta ding ahiu. Ka piak cheng chu a ne zo un, in lam ah puak ding tiang uh le ka chawisak hi. Ka lainat in ka lungsiat tak zet hi. Nitâk lam dâk 2 vel in in ka tung zo a, damdawi haw chu en fel in, nitâk an nêk zaw ah pat in ka nêksak pan ngal tai. Ka in lum ngei ah ka nu damlo chu keima khut ngei in a nêk ding ka siampiak in, keima khut ngei in ka enkol in, ka lung le a awi khop mai hi. Ka in ah ka um masak kitna zan hi full moon zan ahi tawh a hung kituak in, lungleng a um khop mai hi. Ka nu chu lupna lam in ka va sial fel in, a poimaw ding tui dawn pai thei dingin a kiang in ka tunpiak in, a imut ziang thei sek lo ziakin, a et dingin ka phone ah chun Pathian thugenna ka play in, in thangkem chung lam ah chun ka guitar neu chu tawh ka va kichudok tai. Tha chu a vâk sing seng in, ka lenna vangkhua chu a hung sal kit tai. A masapen in ka lunggil a neitunu ngei a hung lang masapen in, bangtin hinkhua mang zel de aw ti in, a khankhua ding gel ka hai thei puai. Tichun ka guitar neu chu ka pêk in, ka ngai lai Chawnghoi â dingin zaila ka awi tai. Ka ngai kei ka di, ka di lenna vangkhua, ei la dawn ding helo in, thinlai vaimaw in, ka va leng, ka di cheimawina vangkhua. Aw he ka thinlai ngakna ding ka mu tai. A nal ngei e ka di sak mêl hoi, a vang in kei ka luang liam tai. Aw he ka di la vang ka ngai e, mual khat a pat in tângtin chuan zo in, kei leng in ka e ka ngai kiang lam in, ei la ngâk zing in aw thinlai ah ei vei kawm in. A leng e keima tângpa suilung a leng. Leilung siatna aw ka vei zing gui tan lo in, ka vêl ah hin sûm bang in hung zing in. Gentheina tangvum ah pat in ka dong zing hi. Suilung a leng, a leng vang vang e nang ngaina'n, ti'n zaila ka awi tai. Ka la sak zaw in ka nu'n ei ko git chu ka het phat in ka tai lut in, damdawi a nek ding um nalai chu ka nek sak in ka imu tau. Zingkal ah chun ka phone ah chun Chawnghoi ka va call a, a nu'n a hung pick up a. Ka ho ut pen Chawnghoi chu le ho ziang theilo in ka chanchin a hung kan tham a sai. Damdawi a het zosia chu le a hung gen kim zo hi. Zia zaw ah chun Chawnghoi chu a ko in, "La loi te'n a hung ho ut ui," ti'n a va pe tai. Chawnghoi aw git ka het het ah chun ka tha a muang sung sung in, a la ngai talo lampang ka hi chu ka kihe dawk hi. Ka nu dinmun chu a hung kan tham a sa pen in, ken le ka gingchak sang ah a la phat dan ka gen in, damdawi hoi tak ah ka nek sak dan haw leh a hung dam pai ding thu ka gen in, ama'n le ka kile hun ding chu a ngak lai in, kikhel a tak in ka kiho ui. School kai ding ahi ziak ah chun ka kichawl pai tau. Tichun ka nu le a hung hat hi hi in, kal khat zaw in a na hung huan ngap ta'n, fel tak in a tawi thei kit tai. Nitak khat hi ka nu kiang ah chun kilungsiatpi ka nei thu leh a guk ah Chawngpi lim ka la lak te chu ka et sak in, a le lam in ka nu chun ei gingcha vak zing thei puai. Ahinla thil umdan haw hoi tak in ka gen a, ei lungsiat thu leh mi pha mama ahi thu ka gen in, ka nu'n le ka khawsak ding dan leh ka tawi ding dan thupha tin cheng chu a hung mawp a. Ka lim un ka nu le a kipak khawp mai hi. Ka nu le a hung dam hoi mama tak ziakin kei le ka pute khaw lam in kile kit dingin ka vai ka sawm in, damdawi vitamin le a taksa hat zing theina ding damdawi te chu hoi tak in ka nutsia piak a, sum leh pai a mat ding hun khawp ka nutsia in, ka ngai Chawnghoi te lenna vang khu zuan in ka chia kit tai. Ka pute inn ka tung ah chun Chawnghoi chu ka call in, lekha sim lai tak in ka va call khai. Ka kisuang la khawp mai hi, ahinla Chawnghoi chun ei kai in, ka call hun a la ngak zing ahi thu a gen in, ka mel mu chu a la ngak la khawp mai hi. Ka nu chun kilungsiatpi ka nei hi ti chu ka um chan in ei hethiam pai in, thu hoi thupha ei hil in, ginum ding thu leh ka chanu'n a dawi thei chu kham lo in, hechian in ka ti'n, siam lam zang ko nge in ka ti'n, lungthim pha pu in ei hil sek hi. Ka kilungsiatpi ka u Lianzo hi ka dawi tel ahi ta'n, ama a dingin ka theitawp in ginum zing in ka driver hi in var lo le le ka hetchian tak ziakin ka pang ahi, ti'n ka lung ka gel gel zing sek hi. School kai ding ah ka chia a, kotkhak bul ah, kotkhak ka sawt khum khak ah ka kimutua nau masa pen lai ah khan ka dawi mel chu ka mu ta'n, ama a pat in ka lung liam zo tai. School kai ah ama gari ah ka chuan masak pen ah khan ka kihetlo sak vang in a guk in ka thinlai hi a hip in, khoi lam zia a hem hetlo in, ze danglam tak in ei sang danglam ngal hi. Driver ahi'n, mi pha ahi'n, kei a dingin a hun tawk hi. A hau leh hau lo in ka en pua'n, ama chu ka dawi chu ahi mai hi. Kei numei cha hi leng le, ka pâk hoi thiak nuam, val hoi lai a tam un, ka lawina ding insâng leh mantam a tam khawp mai hi. Ahinla, ka u Lianzo ngei chu ka thinlung kingakna a hung hi tai. A nu enkol ding ah a chia ni khan ka ngai in, zui mai ah a nu chu va enkolpi mai chu ka nuam ahi'n, ahinla, simlai chapang ka hi ziakin ka zalen thei puai. Ka kiang ah um chang in ka tha mung in, piting lam deute thugen gual hileh, kingakna tâk in ka hen, bel tâk in ka ngai veng veng sek hi. Zan tin lai a hung leng theilo chu a langkhat lam in ka kisuang la in, kei le leng khop zing thei chu ka ut khop mai hi. Ahinla simlai ka hi'n, ka masawn zel a ngai phot hi. Keima thingtâng driver. Tichun Chawnghoi tawh ka kingainau a det tial tial in, kihetthiamna a hoi deu deu hi. Bangtik lai inle ka kihetthiam tua un, mani dinmun zel ah kihetthiam tuana ka nei hoi khop mai ui. Ka thei dan dan in pawl 10 chu ka la zo in, khut nasep lam ah thanuam mi ka hi ziakin keima thupukna'n driver na ka siam pan a la hi. Keima a ding kham in sum leh pai ka mu hawi in, loi leh pai pha zo lo lawm lawm le ka hi diak puan. Ka pa puanna khat ka nei in, mit a et in ka taksa kivuak khop dan lah a hawi tho in, ahinla, mi nguai leh halvang tak ka hi mama lo ziakin, khuti lawm lawm in numei lak in ka chun a puan. Ahinla, ei veitu hun khop um te chun, ei veina thei khop mai ui ti chu tangkam in le ka he le he sek tho sam hi. Tichun hun chia zel in Chawnghoi chanaute tawh le kimatna ka nei hawi tau a, piting tak in ka kilungsiatna hinkhua chu ka mang to zel ui. School vacation hun a hung kihei dawk in, Chawnghoi tawh ka khaw lam un ni khat ka va zin un, ka nu tawh le a kimutua un. Kei um lam lam le he phalo khop in a lim sek un, nu chan hi leu le a kilawm hial zing sek ui. Keima hi ka vangpha himhim a, Chawnghoi tawh ka kilungsiatna hinkhua chu subuaitu leh insung mi a pat thusia um lo kei chan ka kiton thei un, loi leh pai sak leh thang ah valgualte leh lanu tamtak lak a pat subuaitu himhim neilo in, thiangtho tak leh numei lam pawsal lam a pat kizatuana piang hawi in, lam nuam zawt chu ka hi pen mai ui. Chingkam tak mai, tulai a deu, kulmut diak lo, niam le niam lo, sang le sang val diak lo in, kilungsiatna hinkhua a chia khawm zel ka hiu. Tichun hun lemchang siam in zan khat ka va khawlai leng in, zia zan vang chu veng thawng ding leh mitmei veng ding a um puan, zan boruak dai di di nuai ah chun bench khat ah chun chu khawm in, bang khat te haw kha, lungtup mualsua ding thu te haw kha maw gen in, lunggel dan leh doi dan a kibang khop mai in, mualsua tak tak ding chu maban a sawt lo cha a hung tung pai ding ah kinem gel in, thingtang thingpi che, thingpi san tam mui vong vong ngei mai chu mut khul lut lut in ka dawn in, mangpha leh bye bye in ka kikhen kit tau. Khai le, keima thingtang driver tuanthu chu zia chan hin a tawp tai. Ei la ngaithâk piaktute zosia chung in kipâk thu ka gen hi. Tuanthu ngainop um tak tak haw hung pawt zel ding ahi. Lungsiat tak in ei la subscribe piak siau siau dingin ka don ahi.